אדוני אלהינו דבר אשר עשך בפינו ובפי את עמך בית ישראל ונהיה כלנו אנחנו צאצאינו וצאצאי צאצאינו וצאצאי עמך בית ישראל כלנו יודעי שמך ושומרי תורתך לשמה באו ותחכמנו מצוותיך לעולם יהיו לי יהיו לי בשרים לחקיך למען לא יבוש לעולם לא אשכח פיקודיך כי בם חייתני ברוך אתה ה' למדני חקיך אמן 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 סלה ועד. מודים אנחנו לפניך אלוהינו ואלוהינו ששמת חלקנו ביושבי בית המדרש וביושבי קרנות. אז ס'איז געווען א איד, מען זאגט נישט פון דעם דור, וויפיל מען האט גערעדט און וויפיל מען האט געוואוסט איז מען געוואר געווארן אז מען ווייסט נאך גארנישט. אינטערעסאנט ס'איז מיר קלאר געווארן א ענין וואס די טאטע פלעגט אסאך רעדן, פלעגט אסאך ארום רעדן די ענין אז יעדע איד האט זיין חלק הנשמה, וואס די נשמה איז דאך בלתי גבול, פלעגט ער אייביג זאגן, די גוף האט דאך זיינע שוועריקייטן, זיינע הגבלות, יעדע גוף שטערט אביסל דעם עבודת השם, די וואקסן אין תורה, דא אלע ענינים וואס מען דארף זיך מתגבר זיין אויף צרכי הגוף און יצר הרע וכו', ס'איז דא א גבול וויפיל כשרונות א מענטש האט, אבער ווען א מענטש דערהערט אז למעשה האט ער א נשמה, חלק אלוקי ממעל, ונשמת שקי תבונם, די נשמה, דאס קען אריינברענגען אזא כח אין א מענטש, ווייל די נשמה האט דאך באמת נישט קיין גבול. השם נתן, והשם לקח, יהי שם השם מבורך אשר נתן. ולא נתן איוב תיפלה לאלקים, ער איז בייגעשטאנען די גרויסע נסיון צו דאנקען השם יתברך אז מיר האבן געהאט א זכיה צו האבן אזעלכע קינדער, ער האט נישט מורא געהאט ולא ידום ולא נתן תיפלה לאלקים, ס'איז געווען א געוואלדיגע מעלה פון איוב, אבער אהרן הכהן האט מורא געהאט מיר, מיר דארפן זיך מחזק זיין אז מיר האבן געהאט די זכיה זיך צו דרייען אונטער אזא איד, א געטליכע איד וואס איז מחייב אלעמען, איז נישט געווען, איז מחייב אלעמען, ס'איז א מורא'דיגע זאך, סיי ביי יאשיהו טרעפן מיר אז ער איז געווען העכער פון די מלכים הצדיקים פון מלכי יהודה, העכער פון יהושפט, העכער פון אסא, העכער פון אלע פון אלע מלכים, האט געטון געוואלדיגע חידושים, מורא'דיג. נדב ואביהוא, זאגן די חזל איז געווען העכער, העכער פון אהרן הכהן, העכער פון משה, מ'קען נישט פארשטיין, ס'איז מורא'דיג, מיר האבן די זעלבע נסיון, מיר מיר קומען דא צוזאמען נעמען, צוזאמען רעדן, מקונן זיין אויף די גרויסע קאסובער רבי וואס איז געווען העכער, העכער פון זיין טאטע, העכער פון זיינע זיידעס, ער איז צוריק אין אין שורשי קאסוב הקדמונים, אין אזא בחינה, איך ווייס נישט צו איך מעג זאגן אזוי די הרגשה, די הרגשה איז געווען אז ער איז צוריק העכער ווי ווי אלעס, מורא'דיג, מיר האבן געהאט די זכי' צו זען א פארצייטישע איד פון אמאל, נישט פשוט, די צער איז דערפאר איז זייער זייער גרויס. דער רבי איז מיין נאנטער ידיד, דער רבי איז מיט מיר נאנט, כ'האב געהאט אזא סבר פנים יפות ביים רעבן, דאס איז א זאך וואס איז למעלה מהשגת אנוש, מען קען עס נישט פארשטיין, איש אלוקי הרוחות אין איין זייט, און איש אשר רוח אלוקים בו אן קיין אלוקי הרוחות, ווען ס'איז געקומען אויף זיין א לוחם מלחמת השם אין אמעריקע ווען מ'האט געדארפט האבן א פייערדיגע דרשה אקעגן די טעכנאלאגיע אקעגן די אלע נסיונות שבדור, איז געווען די איש אשר רוח בו וואס ס'פלאקערט אין אים די אש קודש בקול חוצב להבות אש האט געפלאקערט אן מאכן חשבונות, מען דארף געפעלן להלך עם כל רוחו של כל אחד ואחד, מען דארף געפעלן פאר נגידים, מען דארף געפעלן פאר גבירים, מען דארף געפעלן פאר דעם און פאר יענעם, פאר די גאס, היינטיגע גאס גייט אזוי, ניין, אוואדע ווען א מענטש קומט אריין, ווען מען שטייט ביי דא און דארט, איז מען מקרב יעדעם איינעם, מען דערהייבט יעדעם איינעם, אבער ווען ס'קומט צו מלחמת השם האט מען איש אשר רוח בו, האט מען א פעסטקייט מיט א שטארקייט, ס'איז א געוואלדיגע דרגה ווי א מענטש קען זיין אזא פושט צורה ולובש צורה, ווי א מענטש קען מקיים זיין וואס שטייט אין די וואכעדיגע פרשה אל ראשי המטות לבני ישראל, שטייט אין אגרא דכלה, שטייט אזוי אין שם משמואל בשם זיין טאטע די אבני נזר, די צדיקים זענען ראשי המטות, זענען מטה אידישע קינדער, דערהייבן אידישע קינדער לאביהם שבשמים, און ער לייגט צו די שם משמואל, מטות שטייט בלשון רבים, זענען מטה אידישע קינדער צום בורא כל עולמים, און זענען מטה גרויסע השפעות פון רבונו של עולם אראפ אהער, זענען מטה אהבת השם יתברך פאר זיינע קינדער, און דאס איז געווען דער רבי זכר צדיק וקדוש לברכה, מטות. מטה געווען אידישע קינדער, מען געדענקט מער די עבודה זיינע, ווי די זיידע שבט הלוי חזי מאן גברא רבה. די זיידע ביי אים האט נישט ער האט געהאט א גוטע חוש הריח, נישט יעדער איינער האט תופס מקום געווען ביי אים מיט א חשיבות, די גרויסע חשיבות וואס ער האט געהאט פאר דעם אייניקל, ווי ער האט זיך אויסגעדרייט קוקן ווי ער שטייט ביים דאווענען אין זיינע תנועות, וואס האט זיך פון זיך אליין געמאכט די תנועות, ס'האט זיך אליין געווארפן ווייל ס'איז געווען מתוכו ומדיליה נפער. די גאנצע ספר תורה דבורה איז אויסגעבויט וויאזוי די י"ג מידות של רחמים ס'האט שייכות מיט יעדן איינעם, יעדער איינער דארף דארף זיך מדמה זיין, יעדער איינער דארף עפעס זיך משלים זיין אין די שלימות וואס כביכול וואס איז דא אין די מידות פון רבונו של עולם האט האט עס שייכות מיט יעדן איינעם, ביים רבונו של עולם שטייט מי כה' אלוקינו המגביה לשבת, ווי גרויס למעלה מהמשפיל לראות בשמים ובארץ, איך מיין אז דאס איז אונז האמיר נישט קיין ריכטיגע השגה אבער ווען מ'וויל א טראפ איך מיין אז יעדער איינער האט געזען יעדער איינער ווייסט עס ווי גרויס איז געווען דער מגביה לשבת עוסק געווען אין ענינים פון תורה וואס נישט יעדער איינער איז עוסק, געלעבט געלעבט באמת ערגעץ אנדערש, מיט דעם אלעם איז געווען דער המשפיל לראות בשמים ובארץ, ס'איז געווען אויף א אויף א גאונות'דיגע אופן, און כמה פעמים וואס געדענק איך מיר פון וועלט ווער ווער ס'ווייסט אביסל וואס טוט זיך אין בארא פארק, מ'האט אים יארן צוריק מ'האט אים געוואלט כאפן. נישט אלעמאל געלונגען אויפן טעלעפאן, אבער מיר, איך האב נישט געוואוינט ווייט פון 53 פון סאטמאר, און דארט קען מען אין די פרי שעות איז דארט מסתם ווייס נישט ווי לאנג צוויי דריי שעה איז ער.